Vara Aidame eziste tanba haree ba problema iha rai-laran iha parte rua, saúde ho agrikultura ninian. Iha área saúde ninian, númeru malnutrisaun aas tebetebes. No mós ba agrikultura ninian, ita-nia agrikultura sira hetan rendimentu ne'ebé ki'ik tanba ema la iha konsumu ai-fuan ho modo-tahan ne'ebé mak barak. Tan ida-ne'e Vara Aidame eziste atu nune'e halo inovasaun ba sumu saudavel ne'e, atu promove ita-nia modo-tahan no ai-fuan fresku ba ita-nia komunidade sira. Vizaun: enkoraja no eduka komunidade Timor-Leste atu moris moos no saudavel. Misaun: oferese sumu saudavel no hahán ne'ebé mak nakonu nutrisaun. Iha komitmentu atu serve ho neon ho laran.